Kedamtang ningkan 2019 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen Deithor Deihori Rongbonghat atovar CPMDK roads 43,500 meter pen 48,000 meter aphan SOPD scheme pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, Minister Pijush Hazarika, MLA Doctor Numal Momin, EM Richard Tokbi atum arideng pen long-e somponlo. Bangso long-e kesompon ahut Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kaningje ateng ke ningkan 2018 pen ningkan 2019 aningkan angbong patangpondetji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjeponlo. Laso ahut MP Horen Sing Bey, Minister Pijush Hazarika, MLA Doctor Numal Momin, EM Richard Tokbi atum chetongdunsi long-e somponlo. Bonta kedamtang ningkan pho MAC Richard Tokbi Karbi Anglong Autonomous Council along seranghoi ingnidundet pen non puta Duarbagori constituency along Deithor Deihori, Rongbonghat, Dolamara, Kohora, Bagori lapen Dering tovar kedam kevang kejoikeji aphan non puta kaselamji aphan avepinlang. Lapen kedamtang election ahut EM Richard Tokbi pen sitame rat aphan kachechak alamthe non arjupon sinang. Tovar alam do, CPDMK 2 ha highway an akam do, lahai nelitum patangpo lapen penang an akam latum penang chingki chethan akam an tame lahai akam ke nelitum patangpon vek. ড্ৰিলিঙৰ কোনটো ৰাস্তা? SOPD পৰা কৰিছে, এতিয়া হৈ যাব। এইটো ৰেইনিং ছিজন আছে। ইলেকশ্যন আগত আদায় হ'ব বুলি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। ইলেকশ্যন আগত আমি কৰিছিলে, এইটো ইলেকশ্যনৰ আগত কৰি আগত আছে। আৰম্ভ কৰিছিলে, এতিয়া এভৰিথিং কমপ্লিট হ'ব। Complete. Let the rain stop. Yeah. বৰষুণত বনাই দিলে 2 মাহত ভাঙি যাব, আপোনালোকে লিখিব। ইণ্টাৰলক 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা, ব্ৰিজো হৈছে আকৌ আমাৰ এইটো আপাৰ দেইহৰিলৈকে 8 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা SOPD দিছে, নৱেম্বৰৰ পৰা কাম আৰম্ভ হ'ব। প্লাছ ডলামাৰাৰ যিখিনি বৰজুৰিৰ পৰা আহোঁতে বাকী থাকিছিলে town. Lapen halapu rat atum keduk kesung kachechak nang atum pen kaningjepon ke ha ningkan 2013 aningkan ahut Thijok Langso along neli langledet penta nonta kachingthur theklongle pusi ningje. Tovar kehingno ke neli ha 2013 si neli pinam ta kedolo. 2013 pen neli laso tovar nangkedun dong sitame laso atenglo. Non anta thang kachela theklongle lang he. Non anta kachela theklongle. Ke jo nelitum kedam kevang kesiksak nelitum Chokihola pen dak Deithor an kevang ke sung-o khangjang lo. Lasi non kechari bom ilitum la District Council sitame hedi. Lahai la Karbi pen klem ason te mesenji pusi neli ahin pen sitame. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Richard Tokbi atum Duarbagori constituency arat aphan kedam kevang joikeji aphan prapjin pen tovar nangkasemarpi ponnangji kalite non MP election ahut ke lang nangkokpo pusi ningjepon rinti. ৰাস্তাটো আগতেতো ভালেই হৈছিলে। তাৰপিছতে মাটিটো এইটো উঠা নাই, উঠাৰ পাছতে বৰষুণ আহিলে, বৰষুণ পৰিছিলে, আকৌ আগৰ নিচিনা হৈ গৈছে। এতিয়া বৰ্তমানতো ইয়াৰ আগত যিটো বেয়া আছে, তাতকৈ অলপ কিছু ভাল হৈছে। Itum nangthuke tovar avepin. Non itum ta motorcycle ba gari gota ra do ka bet pirthe gari kehingno lason ni suli bom non damtang anta. Alang ibu? Nah, itu kan non pabin na sorkar na nanglang ni pasti ni itum kena suli. Gari na apa ini? Ini tuh sinyaro. Kala, isko ke le, lahai pen ta angkong angkong de la site ponlo. Lahai je ponlo. Angkong lo pirthe lalo netum suli le. Mane tovar jongsi mesen pulote monit atum kedam kevang sitame hubidha po. Lapen school atum sitame kedam kevang sitame atum aphanta mane ingjinso meme mane akeng pen oklong mati di lapen gari pen neli kachethap sitame kosto pik pusi, la kopilo council keja atum sitame neli choningrilo laso ali mesen pen kevan thekji. News report, Karbi Anglong Live.